Вӗренӳпе практика класӗсем проектӑн тӗп тӗллевӗ – шкул ачисене ӗҫ профессийӗсемпе паллаштарасси. Паллаштарасси кӑна мар, ӑна алла илесси. Ҫакна валли шкулта пӗтӗм майсем пулӗҫ. Сӑмахран, илнӗ пӗлӗве ӗҫре усӑ курма ятарлӑ производство пӳлӗмӗсем хута каймалла, физика тата математика предмечӗсене тарӑнрах тӗпчеме майсем туса парасси тата ытти те. Ачасем шкул вӑхӑтӗнчех техникумсен преподавателӗсемпе, вуз техникум преподавателӗсемпе пӗрле ӗҫлесе малалла алла рабочи профессийӗсем илме май парать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн интерес, пирӗн республикӑшӑн, хамӑр выпускниксене хамӑр республикӑра хӑварассишӗн, хамӑр Шупашкарта, мӗншӗн тесен хамӑр производствӑри рабочи профессисем кирлӗ. Пулас профессие суйлас ӗҫ шкул саккинченех пуҫланмалла. Ҫакӑ вӗренекене аслӑ шкула кирлӗ факультета кӗме пулӑшӗ. Чи пӗлтерӗшли – алла диплом илсен ҫав профессипе ӗҫлесси. Хальлӗхе ку тӗрӗслев проекчӗ. Ку енсем ҫаксем пулаҫҫӗ ӗнтӗ: педагогика, медицина, ял хуҫалӑхӗ, машиностроени, электроэнергетика, информаципе технологи отраслӗ. Кунта вара, эпир шутланӑ тӑрӑх, профориентаци енӗпе муниципалитетсен вӗренӳ управленийӗсем тӗп вырӑн йышӑнмалла. Шкул, техникум, университет, предприяти. Виҫӗ тытӑм пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен ачасен пӗлӗвӗ ӳссех пырӗ. Предприятисемшӗн вара паха та пысӑк квалификациллӗ кадрсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.